Bon show, mane bo nunca wak. Bon show, bon show, bo no por lubida. Bon show, bon show, djis pa bo ta kla. This is Recharge Radio ku Brian D. Di djaluna pa djabièrnè na UFM 98.9. Well, bon tardi, un bes mas, nos ta kla pa sigui tambe. Tin 5 ora mas 35, nos ta bai tin segmento special ku Universidad di Aruba. Mi ta conversando ku David hoy tardi eh, pa nos por elabora un poco tambe riba locual de facultad eh, di ley un rato. David, bon tardi, con ta bai? Bon tardi. Con cosa ta, man? Te cosa ta bon? Mi ta bon. Caba di caba cu un par di tentamen, anto nos ta here at the show. Nice, Post nice. tentamen. Nice, nice. Post tentamen. Con, con bai cu e periodo di tentamen mes bai? El a bai basta chill, bo por bisa. Okay. Obviously, si bo leer, e ta bai asina. Si bo no hasi esei, ta bai, pero el a bai hopi smooth pa mi. Tremendo, tremendo. That's great, that's great, man. Contame un poco di, di bo mes, eh, David. Kende ta abo mes como persona? Vamos poner así. Dus ja, mi nomber ta David of David. Mi ta na e facultad di ley di universidad. Okay. Mi bachelor 1, dus prome aña, mi ex- di high school di biaha mi bai universidad. Interesting, okay, well, nice. Anto, te awor nos, mi ta yendo hopi leuk, e studio, E ta hopi ko, hopi research, bo ta duna hopi presentacion, anto hopi interesante. Hopi debat tambe, debating. Basta, basta, basta. Eh, E vorige blok ku nos hasi, Aha, nos tabata den un studentenoefenrechtbank. oké. Ta, ja, p'esei esun e rechtbank ta e korte. Bo ta haña un kaso, anto bo mes mester sinta ku mane abogado of Wow. mane ta ta ta. It was very fun, very fun. Nice, nice, excelente. Kiko ta locual ku a pone bo interesnan den e den e programanan ku e facultad di ley ta brinda? Ban pone asina. Well, ja, ora bo kaba colegio, whatever, high school, bo ta bin ku e decision ku bo mester tuma. Bo ta bai Hulanda of bo ta keda na Aruba un rato, no? Anto, ya, hende ta kere bo keda na Aruba ta pa gap year so. Pero hopi di mi famia a bisa mi, ey, take a look at the university, no? Okay, Pa kiko nan okay. tin pa brinda. Nan tin yen facultadnan. Anto, nan a recomenda mi Faculty of Law. Okay, interesting. Okay, all right, right. Anto, m'a kinda blindly go into it, bo sa, to be honest. Wanneer hopi hende yò ta hasi. But it's working out. Nice, Pero, nice. Anto, na Aruba ta mihó. Bo sa bo tin support di bo ouders, bo tin bo amigunan ainda, lo esunnan ku ainda keda, bo tin bo ta papia papiamentu tin bia, bo sa it's otro environment. Mi ta kere e partinan ta un di e beneficionan mas grandi pa keda studia kinan. Dus, you know, bo manera ku bo a bisa, bo tin bo oudersnan, e kosto ta hopi mas abou kompará. Korekto, vooral esei, si. E kosto ta hopi mas abou si bo bai studia afó, na Hulanda, na Merka, na Canada, Ja. e gastonan ta hopi mas alto compará ku kinan. Sí, sí. Dus eh, mi ta kere esei, esei ta un di, di, di e pluspuntennan, ban pone asina kinan, ku Correcto. dis keda studia kinan. Anto great ku bo kies tambe, lokual ta Faculty of Law. Pa bo promé aña, kiko ta lokual ku ta a gara bo atenshon mas hopi den e, den e promé aña di e programa kinan? Ja, ku lei e tabata e vak privaatrecht. Pa keep it simple, e ta bai over di un tiki, over di contract law. Business. And I like business. So, Okay. esei mi gusta. Hopi strafrecht tambe, ta loke bo ta wak na noticia. Okay. E abogado a gana e caso, ta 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 ta, e a bai sera pa ta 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 aña. Anto, esei tambe, esei ta ultimo cos cu nos a haya cu ta strafrecht, esei tambe mi gusta hopi. Um, bo, ku bo ta bisa bo cliente ta plead insanity, tur e konan ei. Interesting, So, okay, okay, okay. Bo ta haya staatsrecht, dus bo ta Aha. si un tiki di nos politieke systeem tambe. Ora, ora bo tende hende ta papia di Mike Eman ku Evelyn, bo ta echt comprende kinan ke men. Bo ta Okay. haya sa full nos staatsinrichting. Pero pa mi ta ta contract law ku mi a haya hopi interesante. Esei, esei ta lokual ku a gara bo um, atenshon Sí, pero mas. tin kos pa tur hende. Bo puntra otro hende, nan ta bisa bo, no, amo gusta esei. Ok, Otro ta bisa, ok. no, amo gusta esei, dus. Alright, i pa, pa lokual ku ta bira e, e fakultat di, di lei. So e next step bo ta bai tweede jaar, um, tin, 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 tin stage periode, of kon, kon e ta hinká den otro mas o menos? Sí, sí, ba otro aña, it's gonna be un tiki di mi un ko, bo sa. Of course, on the side bo por bai tuma stages alvast, ku ta Ok. yuda bo hopi. Si bo bai stage na advocatenkantoor, si ta yuda bo hopi. Pero mi sa den derde jaar, tin un ko di e Erasmus Exchange Program. Mhm, mhm. To e Universidad tin un overeenkomst cu yen otro universidadnan. Na België, na Spanje, na Slovakia of Slovenië, un di eseinan. Anto, bo por bai tuma un blok of un periodo, un semester, na otro pais. Anto, terwijl un student di pafó ta bin Aruba, nan ta make mee, dus por ta p'esei, p'esei. Ami ta bai ta na Slovenia aki 2 aña, por ta. Interesante. Uno ke sa, Esei, uno ke esei sa. ta algo ku abo definitivamente ke hasi. Exchange program. Bo ta bai p'e? Eh, bo sa mi ke hasi, pero ta algo bo mester pensa si, bo sa. Pero it's an adventure. Claro. Pasobra mi ta imaginá lokual ku bo ta bai siña ta eigenlijk e parti di lei di e pais tambe ku bo ta bai. Dus e ta bai eigenlijk toegevoegde na lokual ku bo ta hañando por aki. Si, 100%, korekto. Nice. Aunke ya, por ta bon ta bai haya hopi wetgeving di e pais ei specifiek, pero e skol tambe ta zorg pa nan no ta bai duna bo algo ku bo por usa aki na Aruba of bo por usa na Hulanda. Exactamente. Nice, interesante. Pa lokual ta bira bo karera mes, dus ora ku bo kaba ora kinan, bo ta bai sigui masters, bo bisa no, mi ta bai traha di bia. Kiko ta bo mesun goalsnan pa lokual ta bira ora ku bo kaba e fakultat di lei? Ja, well, mi ta yong ainda. Pero masters ta sona hopi interesante. Pa bo bai, despues di un tempo, bo eventually ta bai haya sa un tiki di kiko den e studio bo ta gusta hopi. Ora bo ta tuma, bo ta tuma mane e chance pa kies un par di vakken of kies un richting ku bo ke enfoká bo mes den. Esei ainda mester wak. Bo sa, mi ta den eerste jaar ainda, dus. Ainda tin tempo. Ainda tin tempo. Ainda tin tempo, korekto. Anto mi ta si hopi hopi great me ku bo ta open tambe. Pa bisa, ey, pasobra kiko, laga nos wak kon e ta bai kada aña. Ma trobe no tin rush, lokual ku si mi tin ku bisa, as a former UA student tambe, e mihó añanan di bo bida ta as a student. Those are the best, the best years, kere mi. Yes, sir. No tin nada ku ta top, gewoon e aña na ey, paso, ey, bo ta siña asina hopi, anto esei asina great tambe, guy. Anto bo sa ku lei, e no ta kere bo mester lesa so, no? Pero nos tin tempo pa party tambe, no? No ta lesa so, no ta lesa so. Pa lokual ku ta e community mes einan, kon e ambiente mes ta among students nan mes einan mes na UA? Esaki ta pa e prospect students nan mes, ey, sa mi ke sigui lei, kon kos ta ya banda? Bo Yeah, well, bo ta meet people from different backgrounds. Mane, bo ta konosé hendenan ku ya kaba hasi un estudio. Por ta gewoon un voorbeeld, ku a study social sciences of study economics, a bin Aruba, bo sa, awor mi ke study law. Bo ta haya hende ku a bin fresh out of high school, bo ta bai hasta haya hende ku ta 10, 20 aña mas bieu ku bo, no? Anto, nan ta un bon source di wisdom, dus bo tin un variation of people in the same classroom ku ta den e mesun classroom pa e mesun kos. Tremendo. Bo sa kiko men? Tremendo. I asina bo ta form un kaminda di manera ku bo a menshoná tambe, bo ta siña for di nan tambe. Anto e UA tambe ta organisá hopi eventonan unda bo por bai hasta socialize ku otro faculties, no? Mane den e whole marketing campaign pa universidat bo ta bai sinta den interviews ku hendenan di otro fakultatnan, bo ta konosé hende nobo, dus it's a community. Tremendo. I esei atrobe ta e ben, e, e, e benefit tambe di keda kinan, bo tin un comunidad mas chikito. Bo sa, bo reconoce otro, vamos poner así. Korekto. Nice. Tremendo mes. Pa locual cu ta bo mes perspectiva pa tur esnan cu ta escuchando, prospect students nan. Kende abo mes lo bisa, y bo sa abo ta un studiante cu lo fit perfectamente pa e facultad di ley. Kiko ta e prospect student cu lo fit perfectamente pa e facultad? Yeah. Hopi, ja, si bo ta hopi curioso, esei ta uno. Si bo ta stel hopi vragen, si bo ta gusta comunica, esei tambe ta at least di mi facultad, mi ta, nos, ja, e taal di juristen of advocaten ta e woorden, no? Dus, si bo gusta comunica, bo gusta papia, bo gusta debati, it's for you, it's for you. Tremendo. Esei mi tin hopi hopi nice mes. I mi ta glad tambe ku nos ta tin abo den studio we. Pasobra tin hopi hende bisa, ah, nos ta bai facultad di ley, ta puro lesamento, wetgeving, Bo mester lesa si, bo mester No, lesa of si. course, of course. Pero bo ta eigenlijk shine un light bisa, no, bo sa bo tin e parti di debati, presenta. I bo tin esnan ku ta gusta esei tambe, no? Bo tin esnan, ey no, mi gusta lesa, pero sa, ke sa kefo tambe debati. Anto esei ta hopi great mes pa por tende tambe di un studiante. Ku esei tambe ta posibel. Esei tambe ta ta posibel. I lokual ta hasi mi mas kontento tambe, tur esnan ku lo kier tòg bai hasi algu afó, bo ke hasi tòg un parti di estudio afó, bo tin Erasmus Plus tambe ku ta sluit aan ku esei. Anto den futuro nan ke tin mas universidatnan, mas opshon. Dus esei ta bon tambe ku nos ta wak ku universidat ta wak, ey, esaki nos tin, pero otro añanan ku ta bin nos ta bai tin mas kos, e ta bai ta mas, mas big. Tremendo, tremendo. Y mi ta sigur ta bay sigui crece tambe. Sí. Pasobra ta bay tin mas hende cu tin interes tambe den, Correcto. den ley, den diferente parti pa, pa locual cu boso facultad ta para pe. Mi ta laga e, e espacio abri, bo invita tur esnan cu tin interes tambe pa locual ta e facultad kinan pa nan sign up. Awe ta ki dia? Awe ta dia 28. Vinte, sí, Bo sí. tin te cu dia 5 di juli. Sí, danki pa acordam. Te cu dia Bo tin te cu dia 5 di juli pa por sign up. Dus Correcto. invita tur esnan escuchando nos tambe. Sí, Bo nan por sí. sign up y esnan cu ta interesa den e facultad di ley, hey, porta ta abri. Give it a try, it's worth it. Nos ta wak boso. Tremendo gallo. Hey, thank you David. Dank you pa Di join nada, us. man, Bo di mesa be nada, man. safe. Pasada di storm grata, mesa. Be safe as always. Y Of nos ta keda course, den of contacto, course. man. Of course, of course. Masha danki pa oportunidad. I enjoyed it. Thank you, man. Hey, Jonas, hey, David. David, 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 eh, kon ta? David, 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 ah, David di facultad.